السلام عليكم. وعليكم السلام دكتور. الصوت واضح؟ واضح دكتور. So, بسم الله الرحمن الرحيم. Let's start the talk today about the chronic obstructive pulmonary disease. And starting in the beginning about certain definition. This is the scenario or the story of Salim, which is a common scenario, and you will face it when you will be graduated from the college. You will face it possibly on the daily basis in the emergency room. He is 65 years old, so he is in his early senility. Engineer, he stopped smoking 3 years ago. Why he stopped smoking? Because he has shortness of breath on exertion. So he has a gradually increasing shortness of breath on exertion, and he stopped smoking for that reason. He was admitted the day before because of an attack of severe dyspnea. Severe dyspnea. Why this severe dyspnea had occurred? It complicated a simple upper respiratory tract infection or a simple flu. He was a little overweight. He has an increasing weight or an increased weight. He is dyspneic and tachypneic. We mean by tachypnea an increase in the respiratory, rate. He was centrally cyanosed and he has flapping tremor. The other name for flapping tremor is the asterixis. I hope you know flapping tremor. The other name is the asterixis, which is an important physical sign in many systemic diseases. His SpO2, the saturation of oxygen, was 76% of room air, and he has also pitting edema of his feet. Chest examination reveals emphysematous changes with prolonged expiratory time. The expiratory phase is increased, and he has scattered wheezes and decrepitation. Now we will face some questions. Have we a measure for the assessment of smoking status of any patient? What do we mean by central cyanosis? And do we have another type of cyanosis? Yes or no? And what is it? What do we mean by pitting edema? And you must know some of the causes of the pitting edema. We can measure easily the SpO2. How? The normal values must be known for you. And can we predict the PaO2 from it? This is a question for you, of course. And what is the definition of wheezes? What are wheezes and what are the causes of wheezing? Now, these questions are left for you, and you have to read about and you have to answer. Please, is the voice clear? Is the sound clear? سمعوني واضح؟ واضح دكتور. دكتور واضح. Okay. دكتور أنا زحمة. بلي نعم. شنو flapping tremor؟ يعني شنو هاي ال physical sign؟ ولا زحمة. هذه الأسئلة لكم. يعني هاي من ضمن الواجب لو بس الأسئلة جواها؟ هاي الأسئلة كلها لكم. زين؟ كلها لازم تجاوبوها. Flapping tremor شنو هو؟ زين؟ شنو ال causes of flapping tremor؟ Okay؟ يعني نضيفه؟ نعم. نضيفه كواجب بعد؟ اي، ال flapping tremor الاسم اللاخ الها asterixis. تقدرون تشوفون يعني نعم، it is a type of a tremor and occur with end organ failure, okay? هذه ال head point for this. Now, how will we define or how will we what is chronic obstructive pulmonary disease? A chronic obstructive pulmonary diseases are chronic slowly progressive disorder. Chronic slowly progressive disorder characterized by two important phenomena. They are obstructive. There is an airway obstruction, and we mean by airway obstruction a decrease in the airflow. And the decrease of airflow is demonstrated clearly by decrease in FEV1, and this is not enough. We have also a decrease in FEV1 over FVC, less than 70%, معناها عندنا airway obstruction, and a decrease also of peak expiratory flow rate. These are measured by spirometer. These are measured by spirometer. And this is measured by flow meter, which is a simpler device. إذن هاي شنو فرقها عن ال asthma؟ نفس الشيء. It is an airway obstruction, a decrease in airflow, limitation of airflow. لكن الفرق الرئيسي عن ال asthma is that the airflow obstruction, the airflow limitation is fixed, constant, continuous, and it is partially reversible with bronchodilator, unlike asthma. Asthma is markedly reversible. ال asthmatic patient اليوم عنده airway obstruction، ثاني يوم كلش زين، ورا ال treatment كلش زين، and the variability of airway obstruction is marked, more than 15 to 20%. هنا عندنا ال variability of airflow obstruction is limited, so that we can say with confidence that the airway obstruction is fixed. We have the what is called the global initiative for chronic obstructive lung disease. The global initiative for chronic obstructive lung disease. This committee define chronic obstructive airway disease as preventable and treatable diseases associated with an abnormal inflammatory response of the lung to noxious particles مزعجة or gases. أهم particle, noxious particle هي smoking, with some significant extrapulmonary manifestations that may contribute to the severity in individual patient. Preventable: no smoking, no smoking, no COPD. Treatable: صار ال disease وصار عندنا fixed airway obstruction, we can treat, but it is not شنو؟ Curable. Treatable, not curable. يعني هو ما يشفى، بس احنا نقدر نعالجه. Okay, so COPD is a preventable and treatable disease. Preventable by preventing smoking، لأن smoking هو is the main cause for the development of chronic obstructive pulmonary disease. And treatable, we have different treatment methods to improve the symptoms, to improve the health status, and to improve the quality of life, to improve the quality of life rather than to cure. No cure in this disease. No cure. Okay. The main phenotypes or components of chronic obstructive airway disease are three: the emphysema, the chronic bronchitis, and the bronchiectasis. And we will talk about the emphysema and the chronic bronchitis, bronchiectasis. needs a special lecture because it has certain things, certain characteristic things. Now, the most important etiology, the most important cause for chronic obstructive airway disease, يعني more than 95% of patients with chronic obstructive airway disease, their disease is caused by smoking. In certain areas, air pollution and occupational exposure may play a role, but this usually increase the effect of smoking rather than as the only cause. يعني مو هو ال cause الوحيد اللي سوانا ال chronic obstructive airway disease. عندنا 2% من ال patient with COPD اللي هم عندهم emphysema in young age. Emphysema in young age، هذول عندهم هاي ال problem اللي هي اسمها الفا 1 antitrypsin deficiency. The alpha 1 antitrypsin is the main protective protein that protect the lung parenchyma from protects the lung parenchyma from destruction and digestion by the enzyme elastase. نجي عليها. So the main cause, the main etiology is smoking. We have two more definition, the definition of two important phenotypes, two يعني أهم شكلين من chronic obstructive pulmonary disease هم chronic bronchitis and the second is the emphysema. دائما ال patient نشوف عندهم يا اما features mainly مال chronic bronchitis او features mainly مال emphysema، بس دائما ال patient عندهم both chronic bronchitis and emphysema، بس اكو patient عندهم هذه more وهذه قليله، زين، واكو patient عندهم بالعكس، هذه هو الاكثر وهذه وال chronic bronchitis الاقل. Chronic bronchitis is defined as cough and mucus production on most days، معظم الأيام، for at least 3 consecutive months، 3 أشهر واحدة ورا الثانية، per a year during the last two successive years. هذا ال definition تحفظوه، هذا ال definition راح يبقى وياكم طول العمر. شو يقول لك واحد عرف ال chronic bronchitis؟ تقول له قحة وبلغم، خاصة الصبح، خصوصا بأشهر الشتاء، 3 أشهر واحدة ورا الثانية لمدة سنتين أو أكثر، هم واحدة ورا الثانية. من واحد عنده هيجي وهو يدخن نقول عنده chronic bronchitis. إذا عنده dyspnea نقول عليه chronic obstructive bronchitis. بينما ال emphysema التعريف مالتها لا، مو من ال history، التعريف مالتها abnormal and permanent destruction and dilatation of the air spaces distal to the terminal bronchioles. من هن ال air spaces؟ من يقول لي من هن ال air spaces؟ اذا نقسم ال lung اذا airways و air spaces، من هم ال air spaces؟ Anatomically. Alveoli. وبعد؟ Terminal bronchitis. Respiratory bronchitis, bronchioles, respiratory bronchioles. Very good. So, alveoli, alveolar ducts and respiratory bronchioles. هذني air spaces. ليش نسميهن air spaces؟ لأنه بيهن gas diffusion. Gas exchange. Gas exchange. Very good. Excellent. بينما من ال terminal bronchioles فصاعد هذه نسميها airways. They only allow the air to enter in and out of the lung. So in emphysema, the emphysema is defined as abnormal and permanent, irreversible. بينما بال asthma ممكن تنفخ ال lung لأن يصير عندنا air trapping لكنه ترجع. هنا عندنا abnormal and permanent destruction and dilatation of the air spaces، يعني distal to the terminal bronchiole, resulting in alveolar wall destruction and loss of capillary alveolar. unit. ايش بيها ال capillary alveolar unit؟ شو يصير بيها من mechanism؟ Gas, yes, exchange, okay, gas exchange. So the gas exchange is affected. هاي الصورة تلقوها بكل موقع مالت، يعني بالنت، على جوجل واي محرك. هاي الصورة كلش مشهورة. هذه changes اللي هذه ال normal airway، ال normal airways، وهذه ال normal alveoli، شكلها حلو، ال diameter مالتها حلو، اكو thin film، يعني طبقة خفيفة من ال mucus، ال lumen مالتها جيد، ال wall مالتها مو يعني مو ثخين. شوف ال changes بال chronic bronchitis اللي قلنا، اللي هم يصير عندهم cough and sputum changes proximal. عادة changes تصير بال airways، thick airway wall and narrow lumen with large amount of mucus. بينما بال emphysema اللي يصير عندنا changes in the air spaces. The alveoli are distended because of destruction of their wall, and the alveolar ducts are also distended, and the distended alveoli will cause pressure on the normal alveoli, and this will cause disturbance of gas exchange. Now, what is the pathogenesis of chronic obstructive airway disease? We have lung inflammation. What promotes؟ شنو اللي الشيء اللي يسوي ال lung inflammation؟ عندنا ال oxidative stress وعندنا ال release of digestive enzymes. هذه ال digestive enzymes اللي هي ال proteinases، اللي اهم digestive enzyme من هو؟ شو اسمه؟ اهم proteinase؟ نعم. دكتور، elastase. Very good, elastase. هذا منين يجي؟ من ال neutrophils. تجي، very good، تجي ال neutrophils، neutrophil chemotaxis and recruitment، تنطي هذا الانزيم اللي هو ال elastase. وعندنا host factors تزيد هاي ال mechanisms. Host factors كان يكون genetic factors تزيد او تسوي amplification of these mechanisms، راح تسوي لنا ال chronic obstructive pulmonary disease pathology. بس عندنا احنا repairing mechanisms، عندنا different antioxidants, and we have the antiproteinase. اهم antiproteinase هو الالفا 1 antitrypsin. هذول ايش راح يسوون عندنا ال mechanisms؟ يقلل damaging effect of proteinases and the oxidative stress، وراح يبقى هذا الصراع بين the two mechanisms for a long time، الى ان ال smoking مساعدة ال host factors, genetic factors, nutritional factors, circumstances, environmental factors, okay، يعبر ال repairing mechanisms، تطلع عندنا chronic obstructive pulmonary disease pathology. وين ال changes راح تصير؟ Changes راح تصير at different levels. ممكن نشوف changes at the large airways. Yes. Changes عندنا changes تصير بال chronic obstructive pulmonary disease occurs at different levels. In large airways راح نشوف عندنا inflammatory cell infiltration like neutrophils, lymphocytes, CD8 infiltration, which are important in inflammatory reactions, macrophages involve infiltration. There will be an increase in the number of goblet cells. Goblet cells هاي. Mucin producing cells. وليش سموها goblet؟ لأنه تشبه الكاس وبيها vesicles containing the mucin, secreting the mucin inside the lumen. تزيد العدد مالتها، من زاد العدد مالتها صار عندنا mucus gland hyperplasia, and we have also an increase in the airway smooth muscles. طبعا هاي contraction الى ان تصير hypertrophied muscles. ليش نشوف هوايه mucus secretion خصوصا بال patient with chronic bronchitis؟ Because of increase in the number of goblet cells and the mucus gland hyperplasia, and consequently there will be more mucus hypersecretion. But it is not only in the large airways. The changes are not only in the large airways. Earlier changes will occur in the small airways. And these changes also include the recruitment of inflammatory cells. There is lymphoid cell infiltration and hypertrophy of the lymphoid follicles. There will be exudate inside the lumen and disruption of the alveolar attachment, because here they are near the alveoli. Now, being an airway problem, are the changes limited to the airways, the large airways and the small airways? No, they are not only limited to the airways. The changes also occur in the lung parenchyma, in the alveoli, alveolar ducts, respiratory bronchioles, and these also include many changes. Alveolar wall destruction, هذه more common in emphysema or chronic bronchitis. واحد جاوبنا على السريع. Emphysema دكتور. Emphysema دكتور. Emphysema, very good. Loss of elasticity in emphysema. Destruction of pulmonary capillary bed in emphysema لأنه ال wall destructed. And of course, these changes are maintained by the inflammatory cell infiltration and the release of the mediators from macrophages, neutrophils, including, for example, the elastase enzyme. دكتور، يعني إذا دكتور Yes. إذا كان السؤال مثلا شنو التغيرات اللي تصير ب chronic bronchitis، هذا ال slide بنكتب لك إياه، مو؟ ها نعم، بالنسبه لل chronic bronchitis، ال changes، بالنسبه لل chronic bronchitis، ال changes بال large airways and small airways are more prominent. بالنسبه لل emphysema، ال changes in the lung parenchyma is the most important, but in both these diseases كل هاي ال changes احنا راح نشوفها، لكنه بال bronchitis airways more than air spaces، بال emphysema air spaces more than the airways. دكتور، نكتبهن كلهن بهالحالة؟ Yes, of course، نعم. شكرا جزيلا. العفو. هذه طبعا يعني you will take it more in details في صف رابع، بس هذه introduction for the chronic obstructive airway disease, and because this is an important subject. تقريبا يعني الشيء اللي هسه راح يعني تاخذوه تفهموه من عنده راح يكون very important in future. Are the changes limited only to the airways, air spaces? No. The vasculature is also involved. So the changes in pulmonary arteries in chronic obstructive airway disease will occur because of two reasons. The first reason is the effect of hypoxia. And the second reason is the direct damage of the small vessels like the arterioles. Direct damage شنو؟ من صار عندنا damage of the alveoli، صار عندنا damage of the capillaries. من صار عندنا damage of the airways، صار عندنا damage of the arterioles، صار عندنا damage of the vasculature. ال hypoxia شو تسوي لنا؟ عندنا مبدا، اذا هذني ال air spaces ال ventilation مالتهن قل، يعني الاكسجين مالتهن قل، ايش راح يصير عندنا as response؟ يقل ال perfusion. زين، هذا physiological response، لان يقول لك اني ليش اودي blood لهاي ال area اللي ما بيها، ما يصير بيها ventilation، ما بيها اكسجين؟ اودي ال blood لغير مكان اللي بيه ventilation. لما تكون large areas are hypoxic، راح يصير عندنا large areas will be less perfused. ايش راح يصير عندنا؟ شلون نسوي ال perfusion نقلله as a response of hypoxia؟ Perfusion نقلله by increasing the tone، يعني تتقلص the small arterioles and arteries, and this will cause or this will be another cause for the increase in the pulmonary arterial pressure. So the pulmonary arterial pressure will occur because of hypoxia and because of direct damage to the small vessels. Now, what is the prevalence of this disease? Is it a common disease? Yes, it is common. Is it increasing? Yes, it is increasing. Why it is increasing? After the يعني شافوها وراء الحرب العالمية الثانية، شافوا يعني قامت تزيد ال chronic obstructive pulmonary disease in the developed areas. زين، هم يسوون برامج هواية حتى يقللون التدخين. ليش تزيد؟ شافوها تزيد لأنه because of increasing incidence of smoking in women. ذلك ال figures are horrible figures، يعني نشوف مثلا 4 ملايين affected in the United Kingdom. هذول ال4 الملايين اللي هم symptomatic قدهم تقريبا مرتين، يعني تقريبا 8 ملايين اللي هم asymptomatic, okay? واكو عندنا 1 million hospital admission in the United Kingdom. شافوا انه يعني the burden of the disease is also increasing، ودي يعني يحسبون لل 2030 راح تصعد ال COPD من رقم 13 الى رقم 3. هذا كله because of equalization of smoking in females as compared to males. ال smoking habit ورا الحرب العالمية الثانية قام يقل بال male، بس بنفس الوقت قام يزيد بال female, and that's why the incidence of COPD is increasing. Deaths are also increasing in chronic obstructive pulmonary disease as compared for some other causes like HIV infection. وبال 2006 ال GINA او ال Global Initiative of Chronic Obstructive Lung Disease اعلنت انه ال chronic obstructive pulmonary disease is a cause of death in female اكثر من ال breast cancer and diabetes. يعني ال breast cancer وال diabetes اثنيناتهم سويه causing death اقل من ال chronic obstructive pulmonary disease. نرجع لل slide اللي عفناه. طبعا هذه ال chronic obstructive pulmonary disease قلنا شنو؟ Fixed يو reversible airway obstruction, fixed airway obstruction. زين، اذا هو smoker نقول له بعد يعني هاي هي خلصت، يعني بعد صار عندك airway obstruction، تقطع ما تقطع التدخين ما راح تستفاد. No. اذا ناخذ هذا ال patient اللي هو هذا، خلينا نفترض الاول. زين، هذا smoker، شوف ال decline مالته ماشي. مستمر مع طول هو سموكينج الى ان يعني هذه النقطة مال ال death سنة ال 65 he died. زين، بس هو صار symptomatic بسنة ال 50 وصار severely symptomatic بسنة ال 60، وسنة ال 65 he died. زين، لو كان ما مدخن كان هو يعني ممكن يوصل للسنة للعمر ال 80 without being symptomatic. صحيح ال respiratory function مالته قلت، لكنه it will be satisfactory for the quality of life of this patient. لو ترك التدخين من بداية ال symptoms، ال decline مالته راح يرجع مثل ال decline مالت ال normal people. صار عنده changes، هاي changes irreversible، لكنه ال decline، يعني ال decline شنو؟ التدهور، راح يقل، راح يصير مثل ال decline مال normal people، فممكن يوصل الى ال stage of severe disability at later life, like at the age of 80. حتى إذا صار severely disabled, if he stops smoking, then he will have a slower decline. إذا stopping smoking is never too late. يعني في أي وقت نشوف patient with chronic obstructive pulmonary disease نقول له ما يخالف، صحيح حتى وصلت إلى يعني stage of symptoms, stage of decline, stop smoking, stop smoking. حتى بهذا ال stage اللي هو advanced stage, you will have some few years more. واضح؟ So مثل ما قلنا، the most important symptoms in chronic obstructive pulmonary disease, the most important symptoms: cough, cough, sputum، هاي in chronic bronchitis, shortness of breath on exertion، من يتعب، هذه in emphysema. طبعا ال chronic bronchitis هم عندهم shortness of breath on exertion، ال emphysema هم عندهم شوية cough and sputum، لكن هذن ال symptoms هنا اكثر بال emphysema, cough, sputum more in chronic bronchitis. شنو ال physical signs اللي نشوفها؟ ممكن نشوف changes in the chest wall, barrel shaped chest، ممكن نشوف an increase in the respiratory rate, tachypnea, using of accessory muscles of respiration. And you know the accessory muscles of respiration. We have تعرفون ال accessory muscles of respiration؟ أحد يقدر يعدد لي few muscles that are accessory for the assisting of difficult respiration? دكتور، abdominal muscles. Abdominal muscles, yes, very good, sir. Diaphragm. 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 No, diaphragm is the basic muscle for respiration. It's not an accessory. Yes. Scalene muscle. Scalene muscles, sternocleidomastoid, external intercostal muscles. Okay. Hyperresonance on percussion. شنو يعني hyperresonance on percussion؟ بنسوي percussion، ال chest بيه هواية air لأنه over inflated. بنسوي percussion نشوفه resonance مالته increase، يعني مثل الدنبك، مو؟ Wheezing more obvious in chronic bronchitis. Decrease breath sound. Decreasing breath sound more in emphysema. دكتور، شنو يعني decrease breath sound؟ Decrease in intensity of breath sound، يعني نسمع ال breath sound قليلة. ليش؟ لأنه بال emphysema ال elastic recoil راح يقل، فال expansion and deflation of the lung راح تقل، زين، لأنه ال elasticity مالت ال lung، نعم. تقصد بالسماعة هنا لا تقصد انه نسمع؟ Yes, بالسماعة. Wheezes and decrease breath sound by the و hyper resonant high percussion. تعرفون ال percussion راح تاخذوه يعني session مال physical sign. Now this is what is called the barrel shaped chest. هذا normal، هذا barrel shaped chest. ال increase وين صار؟ طبعا احنا ما ممكن يصير عندنا increase in transverse diameter of the chest. This is impossible. The increment will be only in the anterior-posterior diameter of the chest. Okay? ال anterior-posterior diameter of the chest راح يصير قريب لل length مالت ال transverse diameter، او حتى ممكن يكون اكثر من ال transverse diameter. لذلك يصير شنو ال shape of the chest؟ اذا تباوع هذا ال shape of the chest تشوفه مثل الاسطوانه، صار مثل البرميل، barrel shaped chest. Of course, the X-ray features are important in chronic obstructive airway disease, and the most important features of chronic obstructive airway disease is what is called the emphysematous changes. Now, this chest X-ray show many of the emphysematous changes. أول شيء عندنا نشوف ال lung كأنه مجرورة بالطول. زين، نشوف ال mediastinum كأنه مجرورة، thin and elongated mediastinum. عندنا increase in the intercostal spaces. عندنا ال diaphragm flat أكثر مما هي concave. Okay, so what we have, we have an increase in the intercostal spaces, elongated mediastinum، يعني بمكان ما يكون ال shape مالتها like this، ال shape مالتها يصير like this, elongated and tall mediastinum, decrease in the curvature of the diaphragm، لازم تكون هيجي، صارت more flat diaphragm. وإذا نسوي CT scan راح نشوف obviously the emphysematous changes of the air spaces, and we may find this air filled space. شو نسميها هاي ال air filled space؟ This is a large, huge air filled space، يعني مثل النفاخة بداخل ال lung. شو نسميها؟ شو اسمها هذه؟ ذني شو اسمهن؟ Bullae. Okay، سمعوني؟ سمعك دكتور، سمعك. هذا نسميهن emphysematous bullae. طبعا اذا كانت كلش كبيره مثل هاي، ايش راح تسوي لنا؟ راح تسوي لنا respiratory impairment، ممكن نحتاج لها شنو؟ Surgery، نشيلها، لانه هذه راح تسوي compression على ال normal lung، the breathing will be affected. So the causes of COPD are smoking, and this smoking will increase by the environmental factors, and the genetic predisposition plays a great role. يعني شنو من نقول genetic predisposition؟ يعني يجيك واحد يقول لك: يابا، انت مو تقول التدخين يسوي لنا chronic obstructive airway disease؟ انا اقول لك لا، التدخين ما يسوي chronic obstructive airway disease، لانه جدي عمره 80 سنه وهو يدخن وكل شيء ما بيه. Yes, there is a genetic predisposition. يعني not all those who smoke will develop chronic obstructive airway disease. There must be some يعني personal predisposition or personal predilection for the development of chronic obstructive pulmonary disease. إذا واحد يدخن ويعيش يعني يعيش بمنطقة environmentally. abnormal, then the risk of development of chronic obstructive pulmonary disease will increase. يعني واحد يدخن ويعيش مثلا مدينة polluted، مثلا سليمانية أو مثلا طهران، هذين المدن environmentally hostile، يعني بيهن more air pollution. Smoking زائد environmental factors will increase the incidence of chronic obstructive pulmonary disease. So there will be systemic and airway inflammation, the changes, the alveolar destruction, hyperinflation, respiratory muscle inefficiency, and skeletal muscle dysfunction. And the consequences of these is the airway obstruction, consequently dyspnea, exercise limitation, nutritional affection, and respiratory failure. And this will have impact. The impact on decreased mobility, disturbance of the health status, affection of the mood، ما يقدر يتحرك، ما يقدر يمشي، يختنق، فال mood مالته will be disturbed. They will have recurrent exacerbation. شنو ال exacerbation؟ Deterioration of their respiratory function. And they may need more hospitalization. And of course, the life expectancy is decreased. So can we manage? قلنا انه treatable، مو؟ قلنا treatable disease but not curable. Treatable but not curable. So can we manage? The most important thing is stopping smoking. Stopping smoking alone will improve the quality of life and will increase survival. We have to treat breathlessness and exercise limitation by مثلا bronchodilators, frequent exacerbation, vaccination programs, antibiotics, respiratory failure, oxygen therapy, nutritional support. ال chronic bronchitis عادة عندهم increase weight، لازم نقلل ال calories لهم. ال emphysema عندهم decrease weight، نزيد ال calorie for them. And for the terminal patient, the palliative care. فإذا نشوف هذه، احنا راح يشتركون ويانا هواية، يعني راح يشتركون بال management، يعني team كبير، يعني ممكن physician نحتاج، مو نحتاج nurses، نحتاج dietitian، زين، نحتاج physiotherapist، هذول ال team شو نسميهم؟ نسميهم multidisciplinary team. And the management of patients with chronic obstructive pulmonary disease is or must be done by a multidisciplinary team. يعني مو واحد وحده يقول أنا راح I will manage. Drug treatment plays a good role in the management of chronic obstructive pulmonary disease. Decreasing breathlessness and exercise limitation will be by bronchodilator, and we will start with the short acting, we will add long acting bronchodilator, we can combine two types of long acting bronchodilator like the long acting muscarinic agent and the long acting beta agonist, and we can add corticosteroids. The drug management will be discussed more in details in the fourth year. دول ال patients عندهم risk of exacerbation، من يصير عندهم upper respiratory tract infection, they will have a risk for exacerbation. Can we decrease the exacerbation? To some extent, yes. Prophylactic antibiotic versus vaccination. Prophylactic antibiotic is not much suggested. يعني في اغلب المصادر ال prophylactic antibiotics او اغلب ال authorities، ال prophylactic antibiotics يقول لك لا، ما نستعملها احنا، لانه راح يسوي لنا شنو؟ Problem مال drug resistance. بس ال vaccination is the most important way to prevent the exacerbation. We have influenza vaccination, pneumococcal vaccination, and Haemophilus influenza vaccination. And these are programmed according to the type. يعني الانفلونزا نحن نعطيها كل سنة، pneumococcal حسب ال preparation ممكن كل سنتين إلى كل 5 سنين حسب الشركة اللي صانعة ال vaccine، and Haemophilus influenza اللي هو orally، هذا راح نعطيه كل سنة. These vaccinations helps to decrease شنو؟ Decrease شنو؟ ال upper respiratory tract infection. من صار عندنا decrease بال upper respiratory tract infection، ايش راح يقل؟ جاوبوني. Exacerbation دكتور. Very good. راح تقل عندنا ال exacerbation. طبعا ال exacerbation is associated with admission, is associated with significant morbidity, and the most important, exacerbations is associated with death, mortality. احنا لازم نقلل ال exacerbation. ننطي prophylactic antibiotic؟ لا، اكثر يقول لك لا، ليش نعطي prophylactic antibiotic؟ يعني تخليه على antibiotic طول السنه، هذا راح تزيدنا ال risk مالت development of antibiotic resistance. لكن انطي prophylactic، انطي او سوي ال programs of vaccination. Okay, so going back to the lecture, how we this is the what is called the nebulizer, by which we will administer large doses of bronchodilator, like large doses of anticholinergic or beta agonist. And this is the social and physical rehabilitation for patients with chronic obstructive airway disease. Surgery is indicated in certain people, like removal of a big bullae. قلنا هاي this bullae or this bullous will cause compression of the adjacent normal lung tissue and consequently more respiratory dysfunction. So it can be removed. اكو عندنا other surgical procedure يسموها lung volume reduction surgery. We cut some of the lungs in order to decrease the size of the lung and decrease the work of breathing. The lung volume reduction surgery. And of course, in advanced states, lung transplantation for patients with end-stage respiratory failure. Now, what is exacerbation? اللي نخاف من عندها دائما بال patient with chronic obstructive pulmonary disease. Exacerbation يعني ك simple definition is worsening of previous stable condition، عادة by upper respiratory tract infection. Decline in the health status, more dyspnea, more cough, more sputum, increase wheeze, dyspnea, sputum volume and color. Color يعني من أبيض يصير أصفر أو أخضر. الأبيض شو نسميه؟ Mucoid. الأصفر والأخضر والأزرق والرصاصي purulent. Okay, they will have chest tightness and shortness of breath, and they will have fluid retention. Fluid retention يعني edema. راح أخليكم سؤال مفتوح: why they have a fluid retention؟ شنو ال mechanisms behind the fluid? retention in patients with chronic obstructive pulmonary disease, especially during the acute exacerbation. هذا السؤال مهم، أريد من عندكم الجواب. زين، in whatever يعني whatever method you want، تريدون تكتبوه بالتليجرام، تريدون تدزوه على ال classroom. الجواب ليش يصير عندهم fluid retention؟ ليش يصير عندهم edema؟ This is an important subject and an important thing, and I want the answer from you. You can read and you can find the answer quite easily. Now, the exacerbation، يعني واحد هو كان زين، اموره ممشيها، يعني يمشي يتعب مثلا بس هو يقدر عايش حياته، يعني لا بأس بها. زين، هو ما يحتاج يركض، ما يحتاج يعني يتعب، ما عنده شغل، بس مشي اموره البسيطه العاديه. بس من صار عنده نشله، من صار عنده نشله ومن شويه صارت عنده انفلونزا، صار عنده more dyspnea and he was more unable to walk and he has more cough and sputum and more tachypnea. فهذه يعني exacerbation. How will we treat? We increase the bronchodilator, we start antibiotic because on most يعني of the patient they will have secondary bacterial infection. Secondary bacterial infection by three organism اللي هي pneumococci, Haemophilus influenzae, and the last is the Moraxella catarrhalis. طلعون اسماء هندني ثلاثة البكتيريا ذني عادة responding to broad spectrum antibiotic. Broad spectrum antibiotic ما يحتاج لها antibiotic قوية يعني. Steroid will help, oral steroid will help to decrease the inflammation. We may need to admit him to the hospital and يعني we need oxygen therapy, and the oxygen therapy is supplied in what is called controlled oxygen therapy. And some patients will need assisted ventilation. Now, assisted ventilation، قبل ما نخلي له tube نحاول non-invasive NIPPV, non-invasive positive pressure ventilation, like what is called the CPAP, continuous positive airway pressure. ليش نحاول بهذا بالبداية؟ حتى نقلل يعني ال possibility of the invasive positive pressure. شنو الفرق بين ال non invasive وال invasive؟ من يعرف؟ احنا هنا عندنا assisted ventilation، يعني شنو؟ We assist his breathing. ال breathing مالته difficult, we assist، نساعد ال breathing مالته externally من برا. شلون نساعد ال breathing مالته؟ اما by non invasive او invasive. زين، شنو الفرق بين ال non invasive وال invasive؟ دكتور، invasive يعني tracheal tube. Very good, very good. شو اسمك انت؟ زينب دكتور. زينب، بس زينب تجاوب. ال invasive راح نخلي له endotracheal tube. طبعا من نخلي endotracheal tube راح يصير عندنا some يعني bronchial wall damage. زين، راح يصير عندنا ممكن شويه aspiration، راح يصير عندنا يعني lung injury ممكن يصير. احنا نحاول قدر الامكان انه ما نروح لل invasive. We start with the non-invasive, and the most important non-invasive measure is the continuous positive airway pressure. If this failed, then the invasive is the يعني بقى ال patient dyspneic، بقى ال patient hypoxic، او صار patient عنده يعني neurological dysfunction, we start the invasive. طبعا invasive associated more with mortality and more complication like the barotrauma, infection إلى آخره. Yes, هذه needed in many patients with chronic obstructive pulmonary disease. Oxygen is used in many situations. Long-term oxygen therapy is an important subject in patients with chronic obstructive airway disease. وكذلك ambulatory oxygen therapy, and in acute exacerbation we have a special consideration. Now, These are some of the devices, all devices for the oxygen. هذه شو نسميها؟ يلا، من يعرف هاي شو نسميها؟ هاي ال patient نايمة وخالين عليها خيمة وخاليها في داخل الخيمة. طبعا هاي بعدين نستعملها بالاطفال مثلا او شيء. هاي شو نسميها هاي؟ هاي خيمة، خيمة مو؟ وبالخيمة خالين اكسجين. يعني خيمة الأكسجين، okay. فال oxygen tent, this is used for يعني irritable patient, for small children, where the patient will be put in. Now, in acute exacerbation, we give the oxygen in what is called controlled oxygen therapy. A patient with chronic obstructive bronchitis أو chronic obstructive airway disease، خلينا نقول، يعني هذه شوية بس أريد بالكم يمي. Patients with chronic obstructive pulmonary disease وصار عندهم acute exacerbation، يعني صاروا more dyspneic, more dyspneic, more cyanosed, more cough, sputum, some disturbance of consciousness، فدخلوا يعني صاروا more respiratory failure. هذول ال patient اللي هم ال chronic obstructive عندهم chronic hypoxia، بس بنفس الوقت عندهم hypoventilation. لذلك عندهم شنو؟ Chronic من ال ventilation قليل، chronic hyper شنو؟ Capnia، hypercapnia، يعني عندهم type 2 respiratory failure, type 2 respiratory failure. So they have decreased PaO2 and increased PaCO2, type 2 respiratory failure. ليش increase PaCO2؟ لأنه ال ventilation مالتهم قليل because of chronic airway obstruction. واضحة لحد الآن؟ عندنا two types of respiratory centers، مكانين هن يتحكمون بال respiration. ال central موجودة بال medulla مو؟ وال peripheral وين موجودة؟ Respiratory centers peripheral وين؟ Central in the medulla oblongata، ال peripheral وين؟ دكتور، يم القلب. شوية أبعد. ال carotid body دكتور. Very good. Carotid bodies and aortic arch. ال central على من يشتغلن؟ على ال pH اذا زادت، العفو، اذا قلت ال pH، وعلى ال PaCO2. ال central strong، فبس يتغير ال PaCO2 راح يشتغلن وراح يحفزن ال breathing وياي. ال peripheral على من يشتغلن؟ على ال PaO2 وياي. بس ال peripheral بيها ميزه شنو؟ Weak، فال peripheral يتاخرن يلا ينطن الايعاز. زين، من واحد يختنق يصعد عند ال PaCO2، راح السنترال تشتغل، تنطي ايعاز قوي، تسوي ال breathing قوي. زين، ال peripheral شويه راد لهن time. بس اكو ميزه ثانيه، يعني اكو ميزه ثانيه بذني. زين، مثل ما قلنا هاي الاولى strong والثانيه weak، بس الاولى strong بيها فد ميزه مو حلوه، انه شنو؟ انه adaptable، تتعود with time. فلما عندنا chronic hypercapnia راح يصير عندهم adaptation، ما يقومن ذني السنترال، ما يقومن يشتغلن. من يصير عندنا chronic، يعني long time hypercapnia، الشغل مالتهم راح يقل، الشغل راح يقل رغم انه هن strong، بس الشغل قل لانه تعودا على ال PaCO2. راح يصير يصعد ال cut off مالتهم لل PaCO2، يصعد يصعد، بحيث انه حتى اذا ال PaCO2 عالي ما يستجيبن. على من راح يعتمد ال patient بالنسبه لل breathing مالته؟ لانه عنده يعني هذا يعني وقت طويل عنده ال PaCO2 عالي، السنترال قام ما يشتغلن، يعتمد عليه من؟ يعتمد على ال peripheral ان هن weak لكنه non adaptable، ما يتعودن على ال hypoxia. راح يبقى يشتغل، راح يبقى ال breathing مالته عليه من يعتمد؟ على ال peripheral chemoreceptors اللي موجوده بال carotid body وبال aortic arch. اذا هذا ال patient ال breathing مالته معتمد على ال hypoxia، وياي ركزوا وياي، اذا معتمد على ال hypoxia، هو عنده chronic obstructive pulmonary disease واجى بال exacerbation صاير more hypoxic، more dyspneic، more edema، more sputum، وجينا وانطيناه اكسجين هوايه، ايش راح يصير؟ راح نعدل ال hypoxia. ال PaO2 كان نازل، استعدل. من استعدل ذن ايش بيهن؟ بعد ما يشتغلن، لانه استعدل، صعد الاكسجين، راح ينطفن، راح ينطفن، ال breathing راح يقل، راح يصعد ال PaCO2، ينطي اشاره للسنترال انه ترى صعد ال PaCO2، بس السنترال متعلمه عن ال PaCO2 هوايه، ما راح يصير عندنا stimulation for the breathing. ايش راح يصير؟ صحيح احنا صلحنا ال hypoxia لكنه وقفنا ال breathing. من صلحنا ال hypoxia طفينا ال peripheral carotid bodies، طفينا ال peripheral chemoreceptors. زين، رجعت القضيه لل central. ال central هو متعود على ال PaCO2 العالي، راح يصير عندنا شنو؟ respiratory arrest. فلازم ننطي الاكسجين شنو؟ In what is called controlled oxygen therapy. ننطي الاكسجين in smaller concentration او smaller flow، ونصعد ال SpO2، نصعده شويه شويه، no more than 91%. ايش قد normal oxygen SpO2 بال normal people؟ 97. هنا ما نصعده لل 97 ولا لل 95 ولا لل 93، نصعده بس لل 91. اجانا ال oxygen saturation مالته كلش قليل 50، ما صعده راسا، نصعده لل 91، لان اذا صعدناه، اذا صعده مثلا 88، نصعده 89، 90، 91، اذا صعدناه بسرعه لل 95 ينطفن ال peripheral chemoreceptors، ال central ما يشتغلن لانه متعلمات على ال high PaCO2. المريض will die. صلحنا ال hypoxia لكنه المريض راح يكون apneic، okay؟ And this is very important، very important. العفو دكتور، تقدر تعيد موضوع ال adapt؟ Okay، why not؟ زين، يلا راح اخذ من عندكم 10 دقائق بس. ال long term oxygen therapy، راح ارجعكم على فد حكايه قلناها بالبدايه. قلنا انه ال hypoxia راح تسوي لنا شنو؟ Increase in two chronic hypoxia راح تسوي لنا two problems: increase in hemoglobin concentration، يعني polycythemia. ليش؟ لأنه حتى يعني to carrying more oxygen، and increase in the pulmonary arterial pressure، لأنه راح يصير عندنا vasoconstriction. ما طول عندنا hypoxia عندنا vasoconstriction حتى نقلل ال perfusion اللي يروح لل hypoventilated areas. زين، لما عندنا يعني هذه ال condition، chronic obstructive airway disease is a chronic condition، وعندنا chronic hypoxia. زين، هذني ال sequelae مالتهن هوايه، لازم نصلح ال hypoxia. لازم نصلح ال hypoxia. ال hypoxia chronic، فال repair مالتها لازم يكون on chronic base, and this is what is called the home oxygen therapy or the ambulatory oxygen therapy or the long term oxygen therapy. What do we mean by long-term oxygen therapy? Supplying oxygen at home for a long time, يعني for life مثلا. هذه used in end stage respiratory failure. It will improve the polycythemia, it will decrease the pulmonary arterial pressure, it will improve the survival of the patient, it will relieve dyspnea, it will improve the quality of life. شلون راح نزوده بالاكسجين؟ يعني ممكن نعطيه الاكسجين oxygen cylinder او ممكن نعطيه الاكسجين بال oxygen concentrator. شلون نحسبها انه هذا ال patient يحتاج long term oxygen therapy؟ طبعا هذا نعطيه يعني الاكسجين اقل شيء 18 ساعه، 18 ساعه باليوم وعلى طول، طبعا على طول العمر. زين، it will improve the survival. فهسه صار عندنا كم نقطة improve the survival قلناهن بالمحاضرة؟ كم وحدة صار عندنا improve survival؟ هذه وحدة، والثانية منو؟ علاجات قلنا. لا. وال vaccination. لا. Stop smoking دكتور. Very good. فعندنا two things، العلاجات وال bronchodilator وال steroid يحسن ال quality of life، يعني ال dyspnea اقل مثلا، يقدر يطلع يمشي، بس but will not increase the survival. Two things will increase survival: smoking cessation and the long term oxygen therapy. مو كل ال patient طبعا نعطيهم long term oxygen therapy. ال patient اللي هم بال ordinary state، مو بال exacerbation، ال PaO2 مالتهم اقل من 7 و3 كيلو باسكال. زين، اللي هي ايش قد يعني اقل من 7 و3 كيلو باسكال؟ 55 مليمتر mercury، او بين ال 55 لل 60 مليمتر mercury، زائدا plus شنو؟ Plus polycythemia or plus severe edema or plus neuropsychiatric disturbance. نعم، يعني اشرح لكم على مرة اللخ على ال long term oxygen، العفو، ال acute oxygen therapy or what is called the controlled oxygen therapy. اول شيء خلوا ببالكم انه ال oxygen is drug، فلازم تنطيه شنو؟ Prescription. يعني ماكو شيء اسمه انه يلا روح اخذ اكسجين، هذا اكسجين يعني هواء وهاي هي، ماكو فد مشكله، او مثل حتى المي ترى مرات، حتى ال water يعني ممكن نعتبره drug. يعني واحد نقول له انه لازم تاخذ هالقد amount of water during the day، اذا صار drug. ال اكسجين طبعا is a drug and it must be given by prescription. هذول ال patient هم عندهم chronic obstructive pulmonary disease، عندهم chronic hypoventilation. ال chronic hypoventilation راح تسوي لنا chronic type 2 respiratory failure، وال type 2 respiratory failure هو a decrease in PaO2 with increase in PaCO2، بينما ال type 1 respiratory failure decrease in PaO2. زائدا decrease in PaCO2, okay؟ فبما انه عندنا chronic hypoventilation، ال PaCO2 is increased. احنا عندنا two respiratory centers, two respiratory centers. The first, central respiratory centers، وال second ال peripheral respiratory centers. ال first، ال central، هن وين موجودات؟ بال medulla oblongata, okay؟ يعني بال brain stem, okay؟ واضحه وياي؟ هذني responding المن؟ هذني strong responding to decrease in pH، يعني increase in hydrogen ion زائدا increase in PaCO2، قويات. بس ذني بهم مشكلة، شنو؟ انه ويا الوقت يصير بهن accommodation، يصير بهن tolerance، يصير بهن adaptation with time. هن قويات، لكنه ويا الوقت يتعودن على ال increase in PaCO2, okay؟ ال second اللي هن ال peripheral respiratory centers، اللي موجودات بال carotid body وموجودات بال aortic arch، هذني شنو؟ weak، لكنه شنو؟ weak responding ذني المن؟ لل decrease in PaO2. من يقل الاكسجين يستجيبن، لكن هن ضعيفات. هذني يشتغلن ورا ال central. ال central من شويه يصعد ال hydrogen ion ويقل ال pH، شويه يصعد ال PaCO2، يشتغلن السنترال، يشتغلن زين. اذا ال peripheral weak، يعني weak، لازم الوقت يلا يستجيبن. بس بنفس الوقت ذني شنو؟ non adaptable، يعني اذا بقت ال hypoxia يبقى يشتغلن زين. احنا ايش عندنا هنا بال chronic obstructive airway disease؟ عندنا increase in PaCO2 for a long time، مو؟ لان type 2 respiratory failure. ال central يصيرن مخنطلات، رغم انها قويات بس خنطلن بعد، يعني تعودن على increase in PaCO2. على من الشغل مال ال breathing يصير؟ ال work مال ال breathing، ال respiratory stimulation، على من يصير؟ يصير على ال peripheral receptors، على ال hypoxia. ال hypoxia تبقى هي اللي تشغل ال peripheral وتشغل ال breathing. لما يصيرون acute exacerbation يصيرون هم more hypoxia، هذين يبقى يشتغلن رغم انهن ضعيفات، بس يبقى يشتغلن مشيات ال breathing الى حد معين. السنترال ماكم خنطلات، لانه ال PaCO2 متعودات، صار سنين ال PaCO2 عالي، فما عندهم مشكله. اجينا احنا انطينا، شفناه dyspneic، اعطيناه اكسجين هوايه، وهاي دائما تصير مشكله، تصير دائما تصير بالطوارئ. يكتب الطبيب الاكسجين، الممرض ما يدري، فتح الاكسجين كل قوته، صعد ال SpO2 مالته مثلا من 60 صعد صار 96، تعدلت ال PaO2, okay؟ صار بال central، بال peripheral اللي هن معتمد عليهن ال breathing، انقفلن، لانه تعدل ال PaO2، بعد ما يشتغلن زين. من انقفلن قلل ال breathing، قلل ال respiratory rate، قل ال respiratory depth، بعد يعني ماكو داعي لانه الاكسجين استعدل. زاد ال PaCO2، دز اشعار لل central chemoreceptors، ال PaCO2 متعلمه على ال PaCO2 عالي، ما استجابت. الاكسجين احنا عدلناه، ال peripheral انقفلت، يعني ايش راح يصير؟ راح يصير عندنا respiratory arrest, and this is an important cause of death in the wrong management of patient with chronic type 2 respiratory failure، خصوصا patient of chronic obstructive pulmonary disease, okay? Okay. واضح دكتور، واضح، شكرا جزيلا. الله يخليكم، شكرا. فهسه عندكم بعد ربع ساعة محاضرة ثانية. ممكن تعيدها آخر واحدة؟ نعم، أني العفو، العفو، ما سمعت، العفو. دكتور، يقول لك اكو حضور بهاي المحاضرة؟ ها، بعد عندكم المحاضرة مال الدكتور أمير وبعد انتو free يعني، فإن شاء الله يوم الجمعة راح يصير عندنا ال formative assessment ونعطيكم يعني الوقت، اريدكم تقرون المحاضرات ذني يعني باكر العصر، المحاضرات اللي اخذتوها هن قليلات، يمكن ثمان محاضرات او اقل، زين. وراح يصير عندنا ال formative assessment. ال formative assessment الحضور الزامي، الحضور الزامي، لكنه الدرجة ما عليه، يعني الدرجة يعني ما بي درجه، زين. دكتور، ورابط حضور ماكو بهاي المحاضرة؟ العفو؟ رابط مال حضور، تسجيل حضور، اكو بهاي المحاضرة؟ الحضور ايه، تسجل. وين سجل دكتور؟ غير رابط؟ يعني شنو رابط قصدك؟ رابط نسجل به حضور دكتور.